Yeah. Oh. Agoo, ni mɛi kɛ da mɛi. Agoo, agoo, ni mɛi kɛ da mɛi. Oo, ŋmɛnɛ ashi mɛi, ŋmɛnɛ ashi wɔ, ni ma wɔ, naa ma wɔ. Oo, bɔ, bɔ, lɔ, ma, wo. Ya. Oo, bɔ, lɔ, ma, wo. Ya. Ee, bo, bɔ, lɔ, ma, wo, tɛ, di, akɔ, Kwame Asase Afia. Ataa bo ji mɔ ni obɔ ŋwɛi, ni obɔ shikpɔŋ, ni obɔ tsei, ni obɔ tɛ, ni obɔ gboji, ni obɔ faji, ni obɔ ŋwɛi adesa. Kɛ enɛɛmɛi fɛɛ nɛɛ hi naakpa. Nuŋtsɔ, kɛ fɛɛ ni kuma adesa adumɔ ni atsi okpa, Ataa bo tsɛ fɛɛ lɛ ojɛmɛ. Ataa wɔtsɛ bo ni bo afee sɛɛ nɔ ta. Ni dani nɔ ka shwɛ shwɛ ka bi efee omanye. Ni afee sha, ni afee naagba, ni tsɔtsɔ afɔ kɛ shwa wo. Ya. Naa ebo so bo mi sa. Naa e. Naa e. Ya. Naa e. Naa e. Ya. Naa e. Naa e. Ya. Ogbe dada o, shitsɛ, mɛwura, king be king, amralo be amralo, agbe amu bi o, obe tɔtɔ, ya, amɛfo, amɛfo, amɛna wa, amɛna. Ee, tsɔtsɔ bo seka, seka, mlɛ fɛɛ sha, mlɛ tuɛ, tuɛ, mlɛ sa. Agbɔn yɛ ni o. Ya. Agbɔn yɛ ni o. Ya. Osa tsoku, osa yanyira. Oboto kpashi, osu abla, akra dede, dede lenta, mama tɔ mama, osa benku, etuo pai, tɔtrɔ. Afri mi o. Ya. Ataa ŋtsɔ. Ŋtsɛ nyɛ shwe, ŋtsɛ nyɛ ŋmaa ee. Ee, mi ade mi abu o, otu akoshi Ataa ŋtsɔ bo, ŋtsɛ bo shwe, ŋtsɛ bo ŋmaa ee. Ee, ni je bie, ni omanu, Ataa ŋtsɔ nyɛ fɛɛ. Ŋtsɛ nyɛ shwe, ŋtsɛ nyɛ ŋmaa ee. Ee, nyɛ shikoto, ni sɛɛ, Ataa ŋtsɔ bo, ŋtsɛ bo shwe, ŋtsɛ bo ŋmaa ee. Afi okro bo, mi akɛseɛ, nyɛ bo tɔ ko to mashi. No kɛ ble kuma kuma o. Ataa ŋtsɔ bo, ŋtsɛ bo shwe, ŋtsɛ bo ŋmaa ee. Agbɔdu bu o. Ataa ŋtsɔ bo ee, ŋtsɛ bo shwe, ŋtsɛ bo ŋmaa. Kra, obɛ kra ni otsɛ kra, obɛ wu onya wu tɛtɛ gano. Ataa ŋtsɔ nyɛ fɛɛ, ŋtsɛ nyɛ shwe, ŋtsɛ nyɛ ŋmaa ee. Ee, blafo, akroma, akrama, obobi, Ataa ŋtsɔ nyɛ fɛɛ, ŋtsɛ nyɛ shwe, ŋtsɛ nyɛ ŋmaa ee. Ee, gwa, ee, gwa, ee, gwa, obɛ gwa ni otsɛ gwa, obi tolo sa no so mami. Ataa ŋtsɔ bo, ŋtsɛ bo shwe, ŋtsɛ bo ŋmaa. Oya do agba, Ataa ŋtsɔ bo, ŋtsɛ bo shwe, ŋtsɛ bo ŋmaa ee. Kanso bi oda omu akoye, alɔgɔ bi alɔgɔ. Opita osa, Ataa ŋtsɔ bo, ŋtsɛ bo shwe, ŋtsɛ bo ŋmaa ee. Naa kɔɔle aboyo. Aboyo. Shedu katamata. Gbogbo tsu blɔtsu. Dede ni atɔ. Mɔ Ashanti ŋkɔ ye. Ashanti sro. Aŋla sro. Nyɛ bo jɔkɔ fɔ tsɛ nyɔ do tɛ sa. No wa fro ba sro wɔ. Nu okpa, nu okpa fɛɛ ba sro. Nu ni afee musu kɛ mɔ nya o tsɔ se, esi awɔ ye. Oyo nyɛ kpashi, agbogbo. Latɛ bi ɔkɔ, Ataa ŋtsɔ nyɛ fɛɛ, ŋtsɛ nyɛ shwe, ŋtsɛ nyɛ ŋmaa ee. Ee, mɔ bo ee, naa gbɛgbɛ afia o, naa kɔjɔ, naa di, naa tsu, naa solo, osu pra, okuja, Ataa ŋtsɔ nyɛ fɛɛ, ŋtsɛ nyɛ shwe, ŋtsɛ nyɛ ŋmaa ee. Ee, osu klɔte la kpa gbɔbu osabu, Ataa ŋtsɔ nyɛ fɛɛ, ŋtsɛ nyɛ shwe, ŋtsɛ nyɛ ŋmaa ee. Ee, kɛ nyɛ butu pra kagbe ada shwe, ada shwe kagbe laŋma. Owu abi fɛɛ yɔɔ jɛmɛ, Ataa ŋtsɔ nyɛ fɛɛ, ŋtsɛ nyɛ shwe, ŋtsɛ nyɛ ŋmaa ee. Wala ee, wala. Wala ee, wala. Bia wala ee, ha wala. Mɛni afee oshara, mɛni afee naagba, mɛni afee ha. Eto afee kɛ shwa o. Naa je fɔ ko otsɔ nyɛ nɛɛ, ŋmɛnɛ wɔ nɛɛ. Shi, Nii Sempe ni ji Nii Adote Otintor. Nɛ ji Sempe Maŋtsɛ. Nɛ nɔ ji Ga fɛɛ maŋkralo. Daa kɛ sha afi lɛ, ekɛ ebua emaŋjiatsɛmɛi naa, emaŋbii anaa, emanyɛmɛi, emaŋkralofoi, ekwashɔŋji fɛɛ, ebua mɔ fɛɛ mɔ naa. Naa agɔle okpa. Wɔ afi lɛ dialɔgɔ eba ni na wɔ. Afi nɛɛ lɛ wɔbua emaŋbii fɛɛ naa. Ni wɔya wɔgbɔle wɔkpa. Ni koni kɛ sha afi lɛ ni abaagba kɔŋ. Koni mɔ fɛɛ mɔ ana gbɔmɔtso hewalɛ. Naa ni nukpa obi ɔpɛ ji wɔmiibi wala kɛha lɛ. Wɔmiibi nɔyaa kɛha lɛ. Wɔmiibi shwɛlɛbo kɛha lɛ. Jɔɔmɔ kpakpa ni ehiɛ, ni ekɛkpɔ maŋ. Aha lɛ nakai jɔɔmɔ too, bɛ naa King Solomon jɔɔmɔ. Aha lɛ eko nakai. Kɛji enyɛ lɛ abonsam ya kpa susu lɛ kpa susu lɛ kpa nakai mɔ emusu kɛ mɔ sa afee ya. Naa ni wɔya nɛɛ, ajɔɔ gbɛ nɔ fɛɛ wɔ. Nɔ ni afee oshara, ni afee naagba, atsɔ fɛɛ kɛ shwa. Yɛ ni obaatsɔ ni obaana sara kɛ otsɔ jɛ. Yɛ ni obaatsɔ ni obaana oshade aha ojɛ ŋgba obatsɔ. Maŋbii wɔkɛya ee, abu mɔ fɛɛ mɔ he. Wɔna kɔ fɛɛ ya. Wɔmiibi jɔɔmɔ kɛ media bii fɛɛ. Wɔmiibi jɔɔmɔ kɛ polisifoi fɛɛ. Wɔmiibi jɔɔmɔ kɛ ambulance bii ni baanyɛ wɔsɛɛ fɛɛ. Wɔmiibi jɔɔmɔ kɛ mɔ fɛɛ. Wɔmiibi jɔɔmɔ kɛ Sempe maŋbii fɛɛ. Wɔmiibi jɔɔmɔ kɛ Ga fɛɛ. Atswa kpo nɔ kai. Fɛɛ fɛɛ nɔ. Fɛɛ fɛɛ gbama. Tswa nɔ ma jama. Naa tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, naa, akɛ La je, aloo sane ba ni anu nu kɛshwie nɔ, naa, nɔ fɛɛ nɔ naa jɔ. Mɔ aye nu ni akɛshwie sɛɛ. Mɛi ni nu daa ni naa wa. Amɛnu, naa, nɔ fɛɛ nɔ ajɔ, gbɛ nɔ fɛɛ ajɔ wɔ. Tswa, ni omanye aba. Onukpa yɛ mli. Five, four, three, two, one, switch. Five, four, three, two, one. Five, four, three, two, one, now switch. Asafoatsɛ. Agoo. Agoo. Amen. Maŋtsɛmɛi, asafoiatsɛmɛi, wulɔmɛi, maŋbii ni bakpe shi yɛ biɛ kɛ wɔnyɛmimɛi media kuo ni baye wɔ nɛɛ. Ni anyɛ manye mu. Ni akɛ ŋmɛnɛ efee wɔ gbijurɔ ni wɔjɛ Ga Sempe, wɔnyiɛ kpashɛ Dansoman. Nyɛbɔ mɔdɛŋ waa, ni nyɛ fɛɛ anyɛ ko ee. Ŋmɛnɛ wiemɔ kuku. Mi, Nii Adote Otintor ni ji nɔ Sempe Maŋtsɛ kɛ Maŋkralo of the Ga State. Ni mitsɔ hegbɛ nɛɛ ni makɛɛ maŋbii fɛɛ akɛ minyɛɛɛ any political party, either CPP, NPP, NDC, minyɛɛɛ amɛteŋ. Mi support kɛ nɔ ni nɔ yɛ he pɛ ji Ga-Dangme. Bɔ ni baafee ni Ga-Dangme baaya hiɛ. Bɔ ni baafee Ga-Dangme, wɔbaana development yɛ wɔmaŋ. Shi ebala akɛ mina etsɛ. Shi mi assure maŋbii fɛɛ akɛ mikpaaa wiemɔ ŋmɛnɛ, mikpaaa wiemɔ wɔ. Mifeee politics, mifee Ga-Dangme. Kɛ mikɛɛ minyɛ ŋmɛshi lɛ, minaaa mɔ ni wieɔ haa Ga-Dangme bii. Efee too maŋtsɛmɛi, mɔ fɛɛ mɔ efee diŋŋ. Ni nibii eyaaa lɛ bɔ ni esa ni eya lɛ. Ni kɛ nyɛkwɛ, mɔ kome yagbeɔ shwuɔ ehaa maŋbii. Kɛ maŋbii yagbeɔ shwuɔ haa mɔ kome. Wɔkɛɛ esa pɔle akɛ ma defend Ga-Dangme. Nɔ ni sa akɛ afee Ga-Dangme bii lɛ, politicians lɛ baafee aha Ga-Dangme bii. Kɛ nyɛkwɛ Ga-Dangme, wɔji mɛi ni ashi wɔ jogbaŋŋ. Politicians, mijieee eko yɛ mli, mishiii eko. Amɛye Ga-Dangme amli. Amɛye Ga-Dangme awui. Hewɔ mikɛɛ Ga-Dangme bii fɛɛ akɛ aye campaign bii amli. Nyɛgbaa nyɛhiŋmɛi nɔ. Abaaba nyɛŋɔɔ kɛna wiemɔ ŋɔɔmɔ ŋɔɔmɔ. Shi nyɛbia sane. Nyɛbia sane, nyɛbia amɛ sane. Ejaakɛ eni Ga-Dangme etitɔ, mi kɛ nyɛ fɛɛ ni baawo nɔ. Dani eni wɔbaashɛ, wɔbaashɛ. Nyɛhiɛ akagbo a. Nɛkɛ bianɛ kɛ amɛba, amɛbaawie ŋɔɔmɔ ŋɔɔmɔ. Nyɛbia amɛsane. Vote ni nyɛnyiɛ, ni nɔ eko nɔ nyɛ, ni nyɛ vote kome. Hewɔ nyɛji mɛi ni nyɛyi ba, ni kɛɛ nyɛ akɛ nyɛgbaa nyɛhiŋmɛi mli afi nɛɛ. Naagbee kwraa ebaaya politicians fɛɛ akɛ Ghana yɛ amɛdɛŋ. Beni amɛjɔɔ amɛhe, ni amɛjɔɔ amɛhe lɛ, ejeee nii kpakpa. Miikpa amɛ fai ni amɛfee clean campaign. Kɛ maŋbii lɛ na amɛsuɔmɔ, abaa-vote aha amɛ. Amɛfee clean campaign. Jɛmɔ efa tsɔ. Ni kɛ amɛji wɔhiɛnyiɛlɔi, ni amɛkɛ jɛmɔ baatsɔse wɔ, efeɔ akɛ Ghana baagbee shi. Hewɔ miikpa amɛ fai, Ghana ema amɛshwɛ nɔ. Kɛ ebaahi, kɛ ehi, hejɔlɛ baaba, kɛ eba fɛɛ, ema wɔ politicians ashwɛ nɔ. Hewɔ miikpa amɛ fai, ni amɛsumɔ amɛhe. Ni ekomefeemɔ aba, ni wɔkɛtswa Ghana fɛɛ wɔma shi. Tswa, ni omanye aba. Wɔkusum yɛ fɛo naakpa yabi. Afi eshɛ ee, mɔ fɛɛ mɔ aba. Wɔnyɛ Hɔmɔwɔ. Afi eshɛ ee, mɔ fɛɛ mɔ aba. Wɔnyɛ Hɔmɔwɔ. Afi eshɛ ee, mɔ fɛɛ mɔ aba. Wɔnyɛ Hɔmɔwɔ. Afi eshɛ ee, mɔ fɛɛ mɔ aba. Wɔnyɛ Hɔmɔwɔ. Kɛ nyɛmɛi fɛɛ, nyɛfee ekome kɛhi shi lɛ. Etamɔ mutakpa ni shwieɔ shi kɛjɛɔ Aaron tsɛ mli. Sumɔ nyɛmi, tamɔ sumɔ ee. Kɛ osumɔ nyɛmi, pitɔ kadani.